Bueno, nos t'ei, nos t'ei, nos t'ei bek, nos t'ei. Nos ta tin un fayo tékniko chikitu ei, pero nos t'ei bek e programa The Shining Light. Manera mi tabata bisa boso, nos ta gusta tin hendenan kosnan positivo i awenochi tambe nos tin un tremendo team. Bo sa, mi ta gusta ora hendenan bo sa join otro, anto kada un ku nan talento, anto asina nos por engradesé nos kosnan, nos bo sa hendenan ku ta siendo òf músika, kantante, mi ta gusta e sistema ora hendenan por sa topa ku otro bisa bo sa ban traha huntu, pasobra loke bo tin mi tin, loke abo tin mi no tin, anto ban yuda otro, esei ta algo tremendo. Union ta hasi forsa. Ai, Bon nochi na tur esnan ku ta den nos sintonia. Danki pa bosan pasenshi. Anto awenochi un bia mas nos ta bai tin un tremendo programa ku tres invitado no deskonosí, ke men di si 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 tur esnan bon nochi Madam Lupe, Madam Lupe ta ei kaba? Si si hendenan ta ei feter un pan, hendenan ta ei feter un pan ora nan tende bo sa e tipo di hendenan ku nos ta tin awe, bo sa Talimara, Ivan, Ivan Bay, Ivan Bay, mi ta bisa Ivan Bay kada bes, Ivan, Ivan Bay. Ivan Bea, mi ta masha malu den nomber oh, mi ta mi ta masha bon den koyo oh. Si oh. Ok, pero in ieder geval, mi mes laga entrevista entrevista su mes un beki so so direct, nos tin Reinier, Reintje Rock tambe ta huntu ku nos, no ta un deskonosí pa boso riba e e plataforma aki, tambe Talimara, Talimara, mi ta kere ku hopi di boso riba Facebook mester konosé e Juffrouw aki ta hopi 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 kos mester ta hasi. Bo sa mi ta tarda muchu mas, laga nos subi nan mes ora riba tarima, laga nos wak. Tarimara bo nochi! Bo nochi Giovanni i Charmin bo nochi. Bo nochi Tarimara, bon bini. Danki danki. Ivan, mi ta bisa bo nomber kada bes, ai ke nomber ta Ivan B, mi ta bisa bon? Si, Ivan B. Ivan B. Ivan B. Bon mesa. No, mi también kòrda kòrd'é osi. Felis nochi, Reinier. Tambe, Yes, yes. nochi. Felis Reintje, anochi, bon nochi. Tambe, bon tardi ki banda. Ai, si. Broma mi oki ku bo ta den bo tardi Ai, si, ku banda. bo ta den solo. Bo bisa un ku bo ta den duchi solo na Kòrsou. Broma mi numa. Pero bon bini, bon bini, bon bini, bon bini. Um, tur nos. Danki. Tur. Giovanni, eventjes, mi por haña e link serka bo pa mi por dele. So Ah, sí. hende ta puntrando mi una di ku subi i mi no tin e link pa manda pa nan. Ok, na mi manda, na mi manda mesora. Bo por subi, bo por subi tambe, san ku ta bay sawak no, bo por subi entrevista ku, i bo bai den pagina entrevista ku, bo ta mira nos, pero mi ta manda bo tambe e link. Bo ta bai riba entrevista ku, manda bo e link mesora, anto e ora ei bo por mira nos Live. Mi no ta mirando nos, pero mande pa mi, ok. Mi ta mande bo. Mayele. Dus mi ta mandele door mesora pa chorele. Vaya kaba? Sí, Mayele. Ok. Tremendo, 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 tremendo. Hey, great. Mi a, mi a abri korant den par di siman pasá i mi a mira un korant, mi a mira Reinier ta bai tin un manager nobo, pasá e kos a kuminsá kore na bo mesa i nan ta kuminsá puntra bon ta ken ta bai ta e manager di Reinier, ki ta pasando? Pasá e mi ta gosta ora tipo di kos di ki manera poniendo nan pasá sakudiendo nan tiki algu nobo. Anto mi sorpresa tambe ta tin un kantika tambe nobo ora mi a ripará mi a ripará ku tin un meneer tambe ku ta kanta aki na Hulanda tambe tabata huntu ku boso. Dus algu asina asina great ku mi di no. Nos tin ku tin hende den nos programa pasobra manera nos bisa kaba hende ku ta bay su kosnan positivo den boso ta algu great. Anto mi ke dis kuminsá awe nochi mi ke permití nos a ladies first nos ta bisa kada bes hopi bia nos kuminsá ku Talimara. Talimara kon ta? Felis anochi. Bon nochi, bon nochi Giovanni i Charmaine. Danki pa nos, ya, pa tin nos un bia mas den boso programa, pa tin ami un bia mas den boso programa. Dus danki p'esei. Sí, sí, manera mi ta bisa Talimara pa esnan ku um, konosé bo, eh, un kachó ta wafi. Esnan ku konosé bo, sa ku bo ta wende tambe ku ta hasi diferente kos. Um, un beki nos te kòmbersá tambe ku bo tambe tin un banda ku tambe ta um, aki pa di dia tambe na Hulanda, ke si bo tin diferente kosnan ta hasi. Pero awor aki bo, bo ta den e, e parti di, um, di manager tambe, Di di um, management. Mhm. management di Dos tremendo cantante Corozaleño cu nos tambe tene un cancion nobo di nan tambe un bes aki. Pero prome cu nos yega asina leu, Calimano nos no tabata sa cu nos por ta haci management tambe. Mi kon bisei den mi den nos entrevista nos a tin bia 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 pasa, si toch? Segun Ah, ami, sí, berdad, con sí. placa, Talimara ta conocí. Sí, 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 sí. Nou, mi a, mi a kuminsá mi management en event bureau ongeveer, nou, ongeveer no, 19 di juli 2019. Correcto. Dus kasi 3 aña pasá. I den mi management tabata tin Ivan B. ku Jemario. Na 2010 ku ta dos kabayero tabata yu di Kòrsou biba na Hulanda. I december ultimo ei, mayo, un mas seka ku ta Reinier Lijfrock. Ku tambe a join the party bou di mi management. Dus awor ku mi tin tres, ya, mi ta yama nan mijn jongens. Na papiamento ta un tiki mas, mi gainan ta un tiki mas otro, pero mijn jongens ku ta dus Ivan B, Jemario i awor aki tambe Reinier Lijfrock. Ok, ok. Pero nos bai even ver, even zeggen Ivan B. Ivan, feliz noche, bon bini nos programa. Pa hopi di nos, mi ta great pa bo introduci bo mes ken ta Ivan B, pa esnan ku no konosé bo ainda. Un feliz nochi, Giovanni, tambe Sharmin. Danki pa Nochi, e invitacion den nos programa. Ja, mi ta wende masha simpel, mi ta wende, ja, si manier wat, ja, si manier wat mi naam dat snik mi ta. Dus, ja, si, ja, si cantante, solista, tata di cuatro yu. Ja. Ok. Great. Anto Ivan, konta nos, ta ki momento, kuantu tempu ya kaba trahando huntu ku Talimara? Ki dia, no mi preguntaba esaki, ki ora bo kuminsá ku músika? Ki dia, ki temporada bo kuminsá ku kantamentu? Si, so, ku músika, mi kuminsá ku músika, si, eigenlijk promé ku mi bin Hulanda, ku ja, mi tin 19 aña ongeveer, 18, 19 aña. Eigenlijk m'a lanta den músika, si mi tata ja, si tremendo cantante ku tambe Mr. Black, Charlton Botkin. Anto si mi opa nan ta toka muziek, nan ta, ja, sing van alles nog wat. Dus m'a lanta den muziek, anto dus nu bai mi Hulanda, kaba di, ja, si Hulanda kinan, si mi bai den Pegasaya, mi kuminsá den Pegasaya, di Pegasaya, bai studio band, di studio band, bai digital. Anto si digital yes, i si awor aki m'a disidí di militá komo solista. Solista, ok, Yeah. ok. Tabata un soño di bo semper pa bai solista òf ta e algu ku a bo sa ku bo a draai den dje? No, door ku yes, aki na Hulanda, segun ku sukses, tambe mi ta kanta solista pa mi gremio di antianonan, pa mi di antianonan. I yes, e ta un sirkel ku yes, mi ke sali for di sirkel, mi ke bai tambe pa nos, ja, pa nos makamanan, pa nos Pero piano nan. Juist, juist. Pa nos bai den tur gremio un tiki. Ok. Tremendo. Hey, great, great, great. Di tende parti ei di bo. Mi mes bisa. Awor mi ta kòrda bo ta menshoná pa di banda. Anto bo menshoná e banda Pegasaya, mesora m'a link bo, m'a link e kara, m'a link e kara. Bo no kuminsá papia ku mi di bo, e mucha hòmber ku mi konosé kaba. Di kantamentu, pero m'a mira kara, m'a mira Kennedy, m'a mira tres di nan di Pegasaya, mi di, no, esaki ta hende konosí di temporada di Pegasaya. Ready, bo ta on? Sí, nos ta on. Bo mester kambia posishon, bo kachó a kue riba un blafmente, anto mi di no, mi ta ya mi toque ku pimpa di be. Bueno, kuantu kachó bo tin anto? Kuater mi tin, tur kuater ta siempre tegelijkertijd, dus bo ora mi purba dominá un i tres na otro ta sta, un dus mi di no. Na mi kambia posishon, ya mi ta bin paden toch un ratu. Ok, ta komprendibel. Hey, bo tin un kanshon ku mi ke pa nos, pa bo, pa ayo mi ta limara pone riba su página tambe ku awe e kantika aki ta a wòrdu, no, bo sa kantika basta dia kaba si bo sa grab'é, pero ta awe eigenlijk di Single. Dia Nos a delen awe eigenlijk. Pero nos Awe. a dia 6 di febrüari, nos a sak'é. Ok. Correcto. Awor mi ke bo konta nos un tiki di kanshon, pasobra nos por pone pa nos hende na wak, nos televidentenan tambe ku ta mirando nos. Konta nos un tiki di kanshon aki, kon bo a yega na e kanshon, kiko tabata e motibu ei bo a join abo ku. ku Reinier a join otro konta nos kon esei a bai. Mi ta tin mi ta tin mester pa mi su parti. E kantidat ki nos tin traha kaba un aña mas o menos ku mi a bai den un samenwerking huntu ku Home Base Records ku ta di un dje kantantenan di Replay aki na Hulanda ku ta Alwin Burke. Anto e a traha dos kantika pa pa mi pa Ivan B. Anto esaki nos tene un aña kaba a warda pero nos no ta sa presis kiko nos hasi kuné. December, november mi a haya opeens het idee anto mi di ku Mabel Ivan B bisele mi ke pa ami ta haya ku mi toka na aki huntu ku Rancho Rock. Mi di kuné no kontesta mi ainda pens'é. El a bisa mi so despues si e ke. Mi a bira Mabel Rancho mi di ku Rancho mi tin tal i tal kos Pensé, no contestá mi. E no a discuché, no keda tendé di cu mi ta limara, si bo mester bin cu un cantica, mi sa cu ta un cantica bon, abel mi ta baya sowiso. Mi di cu no, Reincha, scuché. Anto, ora cu el a scuché, e tambe tabata meteen verkocht. Anto, achteraf gezien, mi ta tin razon, pasobra e cantica aki tabata geschreven pa Ivan B. cu Reincha Rock. Dus nos a den un ai, pero uiteindelijk nos hasi loke nos a tin ku hasi kuné. Yes. Oh, boso tabata con nosotros caba, Reinier cu, um, cu Ivan? Sí, sí. Conoce Ivan basta rato caba. Ja, di mes di diferente biana como bi Hulanda, te tin biana tambe kuma um, ma canta como guest star cu succes. Dus um, E nana nos link a bira un tiki mas heavy. Mes hopi biaha tambe ta tin su presentacionnan como solo y ta tin algun presentacionnan como solista ke tabata tin tambe ke la a invita mi bai hunto kuné. Dus e nana bo mesa e amistad como colega musical a bira un tiki mas mas pega. Juist, juist, juist. Awor Renier, na momento ku bo nan ta manda un kanshon pa bo sneeuw, mi ta ripará ku e ta pasa hopi bia, nan ta manda un kanshon pa bo tende kon un un artista, un kantante ta tende e kanshon te pa e bisa mi ta bai pa bai kanta e kantika. Kon kon e ta bai komo ku boso komo kantante? Wa, den mi kaso hopi bia basa ami no sa hasi distinshon eh. Bo ta yaba ku tin artistanan ku ta hasi distinshon. Ami no ta un tipo di artista ku ta hasi distinshon. Mi ta kere hopi bia mi ta kere e lokal ku abo ke duna komo input di bo parti i tambe di otro un persona. Mi ta kere huntu enanan bo por saka e fruta di dje. Hone, Nunca ma ma graba cu diferente artistanan um, no conocí, conocí, pero um, ami ta un hende mi no ta mi no mi no ta discrimina, mi no ta discrimina um, cantantenan. Tin hopi bia bo ta yama ku por ehempel cantantenan ta nan ke feature tok ku un hende ku un tiki bekendheid en dergelijke, pero seca mi esei no ta e caso. Dus um, mi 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 ta un hende hopi abrí, mi ta traha ku tur hende ku acerca mi. I mi ta kere si tin kos di drecha, expertise ku mi tin en dergelijk, nos por sinta drecha algun kos ta. Kòrsou su flow ta flow. Sí, el a kuminsá Flow flow. a kuminsá Kos ta flow, bai, Rei. kuminsá pa. Ranger. Sí, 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 ok. Sí, m'a Ok. si, m'a sintié, m'a sintié sí. Ok. Te na unda bo sa Hey, skucha mi? Ku bo no ta diskriminá. No diskriminá. Aparte Sí. ku bo ta bisa bo ta bo ta traha ku tur hende. Sí, mi ta traha, mi ta traha ku tur hende. Tur hende ku aserká mi, um, mi, mi ta un hende hopi habrí pa traha ku tur hende. Dus, bo no mester ta riba mi level. Um, pa ami foi ora bo gusta músika, anto bo ta willing pa hasi algu di bo kurason. Ami ta willing pa duna mi parti, mi granito, si tin kos pa drecha ku laga nos bisa di mi eksperensia komo kantante mi sa ku mi por yuda drecha, mi ta yuda drecha, anto nos ta bai p'e, uni. Ja, ja, ja. No, na mi, na mi, na mi tuma e, e momento aki mesora, mi ke permití a Ivan pa introducí e kantika aki, pasobra e ta, nos ahora mo tendele, el, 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 el mo tendele, mi tabata, ora mo mira e clip, Ah, bo, bo mira, no? Sí, mawake, mawake foi dia ku bosan, manera bosan a lansele, mawake. Dus nos a wake, mawake gelijk, nos ta na Ja, Kòrsou. Giovanni, el a wak toch stiekem, hè? El a wak Sí, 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 sí. Mi, mi, mi ta spera sí ku e, e, e moral di e verhaal a kom naar voren. Ja. Ku het gras is niet, is niet altijd groener aan de overkant. Klopt. Ja. Ku bo tin bo do bo, bo hende bon, bo tin bo relashon ku ta bon, pero tòg bo ke wak ku tin mihó. Ja. Anto e damasnan aki a kai den pió. Correcto. Ja, precies dat. Correcto. Precies Ma, dat. ma wak en ma. Sí, esei tabata e mensahe ku mi tambe. Eso ta bo mensahe, Sí, sí, sí. Ma mustra, mustra. Pero Mi ke si, laga nos Nos laga nos wak. ban wak. Ivan, dale. Ok, um, shonan prepara bosan, stel bosan profiel, pasobra awor aki nos ta lansa of laga bosan mira e clip di Ivan B ku Rancho Rock. You don't. You don't love me like I love you. You don't treat me like I treat you. You don't hold me like I hold you. You don't miss me when I'm gone. You don't miss me when I'm gone. How did I get myself in this mess? I keep on running in circles. I keep on running in circles. Thought by now our love would be blessed. But I keep running in circles. I keep running in circles. You don't care when it's late in the night and my bed is so cold. You don't care that I'm all by myself and nobody to hold. I don't know if you're still in love, but my love is true. But I'm hurt by the words that you say and the things that you do. You don't love me like I love you. You don't treat me like I treat you. You don't hold me like I hold you. You don't miss me when I'm gone. You don't need me like I need you. You don't call me like I call you. You don't hold me like I hold you. You don't miss me when I'm gone. You don't miss me when I'm gone. You give me nothing but stress. Loving you feels like a burden. Loving you feels like a burden. Want this weight to get lift off my chest. Nothing with you feels certain. Nothing with you feels certain. You don't love me like I love you. You don't treat me like I treat you. You don't hold me like I hold you. You don't miss me when I'm gone. You don't need me like I need you. Need you. You don't call me like I call you. Call you. You don't hold me like I hold you. You don't miss me when I'm gone. I was at your door banging all night long. Had a bad feeling you were with another one. Calling every day, searching for your love. But you gave him already your heart. Girl, you know your body's on fire. Can't go slow, you a good damn liar. Me no waste my time, me no come with complex. Girl, you wicked, me move to the next. You don't love me like I love you. You don't treat me like I treat you. You don't hold me like I hold you. You don't miss me when I'm gone. You don't need me like I need you. Need you. You don't call me like I call you. Call you. You don't hold me like I hold you. You don't miss me when I'm gone. You don't miss me when I'm gone. Ivan B, Rancher Rock. Mooi. Wow, tremendo. Tremendo, tremendo, Yes. tremendo, tremendo. Aha. Ai, mi ta geniet iedere keer weer van. Tarimara bisa kaba e moral di e kantika. Um, It's the reality. e ta algo ku no real ku ta pasa. Anto um, mi ta kere ku ta algo hopi bon pa bo nos para riba esei tambe den momentonan aki pasobra na momento ku bo ta bo bo sa warda e kantika pa un ai largu anto awor ke bo sa a trese e kantika aki tòg dilanti kiko ta lokual ku tin tras di e kantika aki? Um, kiko tin tras di e kantika aki? Um, personalmente mi ta haña ku ta un kantika hopi bon. Um, i ta p'esei mi no keda zomaar sak'é. Dus mi a warda e momento adekuá, pa nos haña e artista adekuá pa nos uh, koppel Ivan B kuné, pa e kantika kom tot zijn recht. I no zomaar wat. Dus mi ta kere ku e tempu ku nos a tuma, i si mi no haña, si mi no haña e ingeving ei pa mi bai ku Rancho Rock, puede ser ainda e tabata den kashi bata. Dus um, mi ta kere tur kos ta pasa pa un motibu. I e momento ku mi haña e ingeving ei ku mi tin ku bai ku Rancho Rock, mi ta tin 100% sigur ku ta e tabata e artista ku nos ta tin ku bai featuring kuné. Oh, hopi great. Tin tin un hende su telefon ta sende, anto e ta E feedback ta pa den dje, sí. Di bo Rentje of di Ivan? Si bo sa paga hende. Di mi ta paga. Sí, di mi mes. Ok. Sí, di mi mes, ja. Sorry. Danki. Rentje. Ivan of um, y tambe um, Reinier, e mesmo pregunta na momento ku bo ta bo ta haya pa bo kanta, bo ta haya kantika pa bo kant'é, um, pa bo kanta un kantika asina aki pasobra e ta algo ku ta pasa hopi bia, anto nos nos sa tambe ku den e e e e parti di hendenan ku ta kan ku ta artista hopi bia bo ta bisa ku bo tin hendenan ku ta ku ta like bo, bo ta bo ta un hende hopi wòrdu atmirá, mirá, anto den e parti tambe tin ora bo tambe ta dal un hende den wowo, bo sa ta kosnan ku ta pasa e ta. Na momento ku abo tambe ta un kanshon asina pa kanta, pasobra mi sa ku bo tin kantikanan ku bo ta gusta kanta, e ta algu ku ta un kos ku bo ta kant'é pa boso bo ke bo ke trese tambe un mensahe dilanti, Ivan? Ya, si dia ku nos haña e kantika ku Santa Lamar a mand'é pa mi ku mi a skuch'é, mi a skuch'é un dos tres bia promé. So, asina mi di ègt mi ke ègt feel e, mi ke ègt tas, mi ke ègt drenta den dje. Anto ora mi a feel e, mi di ya si ègt e ma e kantika ki lo ta bay dal ègt hopi ya hopi bon. Anto sin vooral anto vooral e mensahe ke tin su tras, asi e mensahe ke tin su tras ku ku hopi bia ta nos hòmber ta pasa den kos. Nos hòmber ta pasa den kos ku nan ta mustra dedo riba nos, ku nos hasi dit, nos hasi dat, pero den e kaso aki ta e muhé ta pasa den dje. Anto ku nos ta bes ta dunando nos interesnan ku pero nada nan no ke tende. Anto ora nan bai dal nan pia ku nan ta bisa ey no, ta na kas mes, ta na kas mes no mester ta. Pa bisa bo eerlijk, e storyline ku Ansi ku Tarimara a hasi atra tras di e kantika aki ta tremendo. Entonces e storyline e linke bon den otro, dus dus m'a feel e, m'a feel e, m'a feel e, m'a feel e mes mes. Anto si vooral ku ora el a bin ku e idea ku ey nos tin un kant'é ku Rentje. Mesora mi di kuné, ok, ok, Rentje, ok. Mesora, ok, danki. Dus pasobra mi sa ku e ta, ey. Candela. Si Rentje den mi banda, ey, na, tremendo. Eh, di mi banda, ya, mi ta mañana great. Bo mesa, um, despues de canta, laga nos bisa compara cu No Game. Cu ta eigenlijk, ja, un tiki mas Mas o menos ku bo ta bezig ta tòg trata na bevestig ku abo ta esun. Despues Miami kanta un kansion, un par di kansion mas, bo mester pordoná mi ku tur e tipo di kos. Mi di no, esaki tabata nèt un otro switch bon ku bo sa e ta e otro un banda di e kuenta. Bo komprendé ku hopi bia, hopi hende hòmber no sa nan den e situashonnan aki hopi bia. Dus pa ami tabata tòg great ku manera Ivan a bisa pa Miami ta kanta nèt algu diferente ku kaminda e ta ilustrá bo ku tin hende hòmbernan tambe ku ta pasando den situashon ku hopi bia nan ta duna tur di nan mes, anto tòg nan no ta risibí lokual nan meresé. Bo mester normalmente ta andersom, dus Di hende, hende muhé ta enan den kasonan kaminda ku hende hòmber no ta duna nan nan balor komo meresé, pero e rònt aki e switch a bòltu anto ma ma haña tòg ta un kos great pa mi tòg ilustrá ku esaki tambe ta pasa den e mundu ku nos ta bibando awendia. Juist. Exactamente. Ja, ja, berdad, berdad, berdad. Anto esei pa mi ta locual cu en berdad lo mira e cancion aki, ta locual cu tambe ka toca ami bisa, ok, esaki ta un parti cu hopi bia ta pasa tambe, pero wak, mi ta kere tambe por ta hende muhernan ta papia cu e mas lie cu otro. No sé no, maar nos maak algo asina medio bon ta ni conta hende, pasobra Souiso e ta un kos ku bo ta sinti por ta skamte p'e tipo di kosnan asina. Kaminda un hende muhé ta bira bisa un hende muhé fásil, hòmber bo sa tal ta kos ta pasa mi. No si nòmber ku ta ketu pa un manera rustig, ya, e bai la bai. Ya, ke mor di hasi. Pero kaminda tambe ku bo sa, bo no ta na mi lokual ku ku mi ta meresé, bo no bo no trata mi manera mi ta trata bo. Dus e ta algu hopi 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 great mi ta kere bèrdat. Anto e e E ritmo tambe ku tin den dje, e beat ku tin den dje, i tambe e clip, bo a papia di clip, e clip tambe ku boso a traha, bo a mira na Papagayo, esei ta. Onder andere, onder andere, nos a graba na Papagayo i na Bario Hotel. Ok. Sí. Reinier ta sali di Sí, sí. Konta nos tiki di e clip, um, Talimara. Alsjeblieft. Konta nos tiki di e clip. Um, pa mi tabata un uitdaging hopi hopi grandi. Door ku aki na Hulanda mi tin mi mes team ku ta graba, ku ta hasi tur kos. I na Hul- na Kòrsou mi ta tin ku traha un team kompletamente nobo di hendenan ku mi no konosé, ke mi a rekrutá nan for di Hulanda kinan sin mi konosé nan. Mi ta konosé solamente Ivan B ku Reinchi mi tabata konosé, pero sobrá di mi team mi no tabata konosé. Dus pa mi tabata un uitdaging hopi grandi pa mi traha ku un team kompletamente nobo, konosiendo ami, kon mi karakter ta, kon mi ta, dus pa mi tabata un uitdaging masha masha grandi mes. Pero mi tin ku bisa ku mi a konfia riba mi mes instinct. Ku si mi mester rekrutá un hende ku e gevoel ku mi ta haña dje hende ei ku mi tin ku volge. Dus mi ta tin un tremendo team ku tabata e make-up artist, e stilista, stilist, ya stilista, e videograaf, fotograaf, ègt tur hende di mi team tabata tremendo, tremendo. E figurantenan ku ta onder andere tambe Sherry Alberto ku ta basta konosí tambe na na Kòrsou. Dus ya, e e kon ta bisa e reto na tur tabata ku ya skucha musik so ami mes tambe a produsí ami a produsí e videoclip tambe ami a skibi e storyline ami tabata esun ku tabata sòrg pa kiko ta e pasa kiko ta pasa den e clip. Dus tabata un uitdaging hopi grandi pero un ervaring sumamente sumamente dushi I algo ku nunka mi a mak mee kuné. I mi tin ku bisa nos tur huntu a traha ku un tim deskonosí ku otro, pero tòg nos a traha huntu i zòrg pa nos buta un produkto bon di kalidat nos a buta, nos a trese dilanti. Reinier, bo sigur bo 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 telefòn sende ke ta bai? Um, si, den banda aki, dikon? So, mi no So, sa mi tende, tene, no mi tene, tende, mi tene na volume abou si. No so no se tende ainda. Ki boso anda tende no? Echo of zo? No, eigenlijk de kachó so no tende. A mi ta tende kachó dan so. Awor mi tende música, pero awor Awor ki no se tende mas. No tende mas, sí. sí. Okay. Okay. Ok, danki, sí. Bon, um, Reinier, um, i tambe a Ivan, na momento ku bosan ta um, bezig ku un clip asina aki, um, mi ta imaginá mi ku e ta, e ta exigí tambe un tiki, no solamente di e parti di kantamento, pasobra esei tambe mi a repará ku hopi biaha mi ta para ketu, pasobra no solamente bo tin ku kanta, pero tambe bo tin ku ekspresá bo mes, bo Aktua. tin ku mei tambe den e storyline, ah, bo tin ku aktua eigenlijk. Anto, um, mi ta, mi por bisa, o ya, mi ta mirando si ku um, nos clipnan ta yando mas level up, i men di, um, mas i mas i bai mi ta mira ku nos ta bezig ta level up nos clipnan si, bo ta kara kanta ku un manera ku un kaminda so, anto un banda bo tras, anto bo ta keda zoya bai bin, no. Um, tin e, e level up di e, e, e produkshon tremendo ku boso a hasi awor aki. Pero pa abo, kon e tabata? Ki tabata ervaring di e, e level aki of, no bisa asina aki, di e clip aki pa tabata parti di dje, Renier? Um, pa mi tabata echt un experiencia full nobo. Mane bo bisa ke men um, ma ke di tra clip nan, pero e clip nan no tabata echt riba e level manera e esaki. Dus um, ja, mi tu hende ku sowieso mi ta hopi expressief, dus um, um, ora mi ta kanta un canción hopi bia mi ta toch duna toch e canción tiki body language huntu kuné. Dus um, pa mi eigenlijk e tabata Ya, ma e chèns ku nos bisa mané di ta un protagonista den mi mesun telenovela. Como de dus. Dat di mi ta tin echt hendenan korekto pa mi traha huntu kuné. Dus, ya, seka ami ku Ivan eigenlijk ku e bai un, dos, tres iwa. Ki men nos a nos a echt biba nos kos manera nos ta anto. Bo mesa, foi ora bo ta kantando un piesa ku e tin un mensahe su tras, un kos bo por hasi ta buta e um, episodio de telenovela di e videoclip hunto ku e canción pa hendenan comprende kiko bo ta pasando den dje. Sí, sí, esei ta por verdad. Esei ta locual a sucede eigenlijk. Dus um, ja, maar give it my best shot. Sí. A very good shot. Ora bo mira, ora bo mira, Sí, sí, sí. bo mira abo sa, bo mira Ivan ta sinta, bo ta bo ta imagina bo ku en berdad ta sinta ta warda algo ku no ta be sucede, Sí, sí, no ta sí. be presenta. E berdad, bo sa? Anto e parti ei, Ivan, mi sa ku bo tambe ta tabata tin ervaring kaba ku clip nan asina aki, of ta algo nobo pa bo tambe? No, si esaki ta di mi tres, um, si tres kantika ku videoclip. Um, sin e dos nos hasi na Hulanda. Anto sin esaki nos best na Kòrsou. Um, mi por bisa di ami su parti, di ami su parti, um, ja, si eta, um, e tabata algo ku mi mester a switch mi mes asina, asina deep pa mi por a um, um, graba e clip dikon, pasobra si momento ku nos yega Kòrsou, ku nos ta bezig, así mi opa fayesé. Dus mi opa fayesé, um, si riba un djalumingu, anto djaluna nos tin ku graba. Dus e switch ku mi mester a switch di djalumingu pa djaluna tabata ta echt enorme. Um, mi no a drumi, ta unu. Um, anto si djaluna, um, si djaluna ta femeinta, nos mester bai radio, nos mester ta actief femeinta. Dus ta femeinta mi mester a cambia mi mes, pero mi ta masha agradeci ku Dios a nami forsa, um, asina, a nami echt e forsa ku mi por a graba djaluna, graba djamarsa, entonces mi djamarsa tabata ta tambe di fe mitad di shete ta shete ora y meinta te mitad di ocho di anochi. Dus uh, ja, sinds um, na Dios mi por agradeci e forsa, anto si vooral e team ku nos a tin, así, e team ku nos a tin huntu ku Rentje, nos ta papia, nos weganan ke si nan ta nan ta leid mi af ku si mi por a echt keda den e rol ku mi mester a keda den dje pa nos por a hasi nos best shot. Ja, ja. Ja, goed. Wow, condoleer di nos parti. Um, Esku Jesku. Sí, ta algo mi ta imaginá mi ta gosa e e ta e hopi biaha ta wòrdu bisá ku ora ku bo ta bezig manera mi ta kere komo musikante tambe ta tòpspòrt e ta ku nan ku bo ta artista ta eksigí di bo ku bo tin ku keda duna anto Exacto. anto esei ta un kos ku en bèrdat si bo no a bisa nos no no tabata sa No. pasobra bo no ta ripará nèt nèt nada di niun tristesa pero un hende gewoon ku ta motivá pa hasi lokual ku el a wòrdu kreá pa hasi. Den su element na e momento ei. Tremendo, tremendo. Ey, kiko nos, kiko nos mas nos por spera pasobra mi ta Sí, mirando, mi ta mirando mi ta ansioso. e mi ta ansioso pa tende pasobra Ki te bai um, tin? kiko te kosnan ku nos por spera di e, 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 e duo aki, um, of tin mas hende ku ta bai reuni huntu ku nan, mi ke men di pasobra bo tin un, bo tin un algo, bo tin algo tremendo ki um, Talimara. Uh, mi tin sigur ku mi tin algo tremendo. Kabede ku ta Rancho Rock, Ivan B i Jemario. Uh, ma word aki Jemario ta bezig tambe uh, grabando, pero tambe saka di djena, pero na Hulanda akinan. Um, kiko mas nos por verwacht? Sowieso hopi mas kantikanan di Jemario, Ivan B i Rancho Rock. Um, samenwerking ku ta konsisti den nan tres, dan dos, Tambe nos no ta sluit uit. Um, tampoco un duo mas atrobe cu Rentje cu Ivan B, dus nos no ta sluit niks uit. Um, dus cu Ivan B nos ta seguir riba mes ruta cu nos ta tin pa uh, su carriera um, solista, pa den Europa sowieso y so, um, tambe um, Antillas. Ok, no den Antillas maar, pero ke Kòrsou, Aruba, Boneiru enzovoorts. Um, di Reinier tambe, um, e ta na Kòrsou, dus e ta maak, um, nos ta bezig sowieso pa wak kiko nos por hasi pa hasiel pa nos bin kuné. Hulanda, Europa ta mester tres luna pa aña, kuater, kada tres luna, no por bisa ke tres luna Kòrsou, tres luna Hulanda, pa wak kon nos tambe ta, um, kon ta bisa, verbreed su um, carriera artístico aki tambe na Hulanda y Europa. Dus eigenlijk, nos por bosan por verwacht hopi mas di tur tres cantante di mi, cu nos lo bay resalta, nos lo bay laga mira cosnan hopi bon ainda, ke men di, ja, esey ta loke cu bosan por verwacht di nos komende tijd. Dus nos ta bezig, nos ta, ja, we zijn goed bezig, dus nos ta bay p'e. Wow, tremendo. Tremendo. Pa di mes nos tin um, corona achter de rug. Um, uh, hopi di Bijna. Bijna dan hier. Ja, Ja. maar Boris Johnson bisa algo hier, como que das asombrá, pero oké. Um, ja. Pero um, di mes esei ta algo ku a stroba hopi di boso como artista pa a funciona den algo ku ta bo pasión, algo ku bo ta gusta hasi. Um, um, konta nos um, den área ei, Ivan i tambe Reinier, kon, kon, kon tabata e temporada di, di, di COVID aki pa abo como artista? Kon bo a deal kuné? Kiko te konan ku si bo a hasi? Kiko nan ku bo no por hasi? Reinier? Bai, Lorenzo. Ja, Ivan, bai promé, bai promé. Sea, si bo story ta largo. Ja, sí, mucho largo. Yes. Ja, um, sim, pa nos, sim, pa ami anto, e tabata difícil sowieso. Um, ja, si di, di djawe pa mañan, así e para, bo mira e gewoon para. Anto tiki tiki bo no ta mira e luz, dus e, e ta birando suku. Anto si e tabata difícil. Um, si alsnog ku mi ta hañando mi, mi toch hasi mi di añanan toch, pero e ta moeilijk bo bij kies den begin ku e no, mi ta bai pesi of no. Mi mester a zeg hopi af. Um, ja, si bo ta puru mooi di beschermen bo famia, bo ta puru mooi di no bai sali, bai tuma male pa bin kas kuné. Dus tur e kosnan ei bo ta pensa, anto um, ja, si tiki tiki e ta ta bayendo den un doofpot, ku bo ta bisa, e e, Dios sa ta kuantu rato nos tin ku keda aki den. Um, ja, si bo ta sinti su falta sowieso. Um, e ta algo ku, ku ora bo ta bezig, bo ta, e ta gewoon un uitlaatklep, ku bo ta bezig ta gewoon, ja, bo ta, bo ta bibando, bo ta, bo ta dunando algo di bo kurason pa bo, pa bo fansnan. Dus anto pa, um, si, djawe pa mañan, si e wòrdu di stòp asina, e ta doló, e ta ègt hopi doló. Mi ta kontento ku nos a kuminsá mira e lus bèk ku ta biniendo ku, ja, ku nos por kuminsá dal stapnan bèk. Sigur, sigur. Ja. Reinier? Yes, den, ja, den ami su kaso m'a en tur tres versi, dus um, ja, mi tin ku yama Dios danki ku m'a pasa nan hopi trankil. Um, mirando, mirando mi situashon um, um, físiko ku mi, ku mi kwalchesnan, yama Dios danki ku m'a pas, pasa den nan bon. Um, ja, e promé aña tabata ègt hopi duru pa mi. So, pa mi tur hende ku ta ègt, laga nos bisa pa 95% mi ta biba di di farándula, 5% mi ta biba di di pelamentu òf otro pida klusjesnan chikitu. Dus, eigenlijk ya, ora tur kos a lockdown, bo mester ta tur kos a anto ki ta pasa? Bo ta mira bo spaargeld ta kaba anto bo no ta bezig ta buta bek lokual bo a spaar. Dus, Ora tur kos a kaba, bo mester sa mirando mi yunan ku mi ta stima sin fin, ku mi no por kria nan manera mi ke kria nan, bo mester sa kos a break mi down un dado momento ku mentalmente mi no ta por awant'é mas. Anto m'a bai ami ta bai di hospital un temporada, dus tòg ami tabata tin mi hopi hopi duru pasobra m'a ègt yega rock bottom. Dus tur bo spaar gèld tur kos a kaba. Anto bo ta bisa manera ban wak kiko awo, honi. Pero tòg, manera bieunan ta bisa no hay mal que por bien no venga, ma um, sali, el, el a buta mi tòg tin ku sali for den mi comfort zone. Den mi comfort zone, um, bo ta yaba di un dado momento bo tin ku wak kiko otro mas bo por hasi, pa tòg di un manera of otro trese un entrada. Anto, um, ma volg un les di kosementu. Anto ya m'a kab'el ku éksito tambe. Dus ya, e temporada ei tabata nèt un kos mi di no, pasobra kiko ban kose poko mondkap, un tiki otro, un tiki stylish. Bo mester tòg buska moda di haña un entrada via dje. Anto el a bai bon, el a bai bon. M'a kuminsá haña un tiki entrada for dje. Di mes e kon a kuminsá abri tiki tiki, pero atrobe e bon di mi parti ta ku mi ta un kantante basta variá ku ta dominá diferente repertorio. Anto mi ta hasi diferente konan, dus mi ta kanta entieronan tambe, dus konan ku normalmente artistanan normal no ta gusta hasi, pero mi ta mi a yega na e e level ku bo tin ku hasi tur kos, bo mester ta un tiki all arounder den farandula ku bo por draai. Meskos bo ne temporada di time out en so, tòg mi ta tin mi hotelnan, mi ta tin mi casinonan, mi ta tin mi restaurantnan, dus kosnan chikí ku tòg mi por a draai, mi ta tin mi fiestanan chikitu tambe na kasnan, ta tin entieronan tiki tiki, bo sa, ku hende forsa bèk pa bini bèk tòg manera kosnan tabata ta antes, pero den un estilo nobo. Pero ya, mi ta kontentu tòg ku lo mas principal mi ta contento kuné ku mi tin Talimara na mi banda komo mi manager dus tòg e ta duna mi el a duna mi un un otro un tipo di lus bo komo un otro un tipo di lus otro un tipo di brio ku den binti binti dos tin otro kosnan ta bai bini dus for di normal di lokual ku mi ta hasi. Anto bo mester sa, pa bo kuminsá ku un videoclip, un kantika nobo, kuminsamentu di aña, bo sa kaba. Mes no tin tumba, no tin karnaval, no tin nada, pero a lo menos bo a trese un produkto nobo dilanti, un kos fresh, un kos ku bo ta mira ku e tin kapasidat di bira un hit. Bo sa, e ta duna bo tòg un boost, bo komand'é ku tòg bo ta buta tur e kosnan malu achter de rug, anto nos ta ban p'e bonan. Ba mencioné eigenlijk bij Pa mi tambe ta great. Sí, pa mi tambe ta mas great ainda ku mi a traha un clip ku mi por estrená mi mesun pañanan tambe ku mi mes a kose den mi eigen Ah, clip. ok. Sí, Oh, ok, Mesía. ok, ok. Vámonos. Eh, Vamos yes. bai, vamos bai, vamos bai. Como ni e ta tok, e, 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 e ta un boost, e ta un boost, e ta echt un boost. Un mustra ku mi tambe por hasi mi mesun eigen fashion mane tur e artistanan grandi na Merka ta hasi wer. Rancho Rock tambe tin su mesun fashion, tin su mesun. Su mes lijn. Kleding lijn. Rancho, bo ta artista, bo ta artista den bo mes videoclip. Anto pues bo ta kosedó den bo mes videoclip. Taba den Hollywood. No, doce verdad. Pero. Junto como manager tambe. Tin e parti di Mas ku manager, mi ke klaro. para, mi ke para, mi ke para di parti manager en pasobra um, awor ki bo di manager bo mester geef aan Talimara, um, Yes. pero Talimara ta wende hopi stre, strak. No, pero bo Meni sa, mi sa bo flat ku mi gedrag anto, ku mi kosnan of mi manera di ta, pasobra ami bo mester Ruma, mi ta gewoon eerlijk gewoon ku tin bia e kosnan ta bira dimas anto tin bia e konan ta brua bo por haña bo ku mal komprendementunan via di hendenan dit en dat bo sa tin bia hende ta mira bo komo desformal pero tin bia hende no ta komprende tin bia ku ya mi problema eigenlijk ta ku mi no gusta bisa no mi ta trata mas tantu di yuda mas tantu hende posibel pasobra mi ta gusta alegra hende pero tin bia den e e normal gang van zaken tòg bo no tin bia bo no por yuda tur hende bo komprende anto tin bia ku nan ta pega un presentashon a kai lat i otro ta drenta di otro mes komo awe kasi mi ta tin un kono tiki bruá dor ku awe mi ta tin hopi presentashon di kasamentu anto di mes ora un kai lat e otro bo sa kaba outomatikamente ta kai lat en dèt dus Ya, p'esei den momentonan así bo bo mester un hende pa yuda bo atendé bo asuntunan. Anto, pa ami ta den mihó persona ku ta Alimara pa mi kis, pasobra e ta un hende strak, e ta un hende ku ta hou mi op de rails, ora no bai robes. Dus, bo sa bo mester hende asina. Bo manera ami ta gewoon open, bo mester sa mi tin mi kosnan ku a bai robes, anto mi no ke pa e konan kana asina mas. Anto p'esei m'a skakel Talimara in ku e por yuda mi tòg por sa pa mi sigui blui pero komo artista un tiki mas ta ku nos bisa mi konan ta kana mas straight. Ja. Tremendo. Yes. Tremendo. Bo sa um, Rentje, promé ku um, bo, bo a bisa algo sowieso no sa ku bo ta un hende ku semper ta e open en eerlijk. Mi ta kere Yes. esnan ku a yega mira bo e programa aki ku bo ta tei Ta bo ta un hende ku ta sin manera ta bo ta bisa kosnan tur esei mi ta haña hopi great pasobra bo ta un artista un di e artistanan di Kòrsou ku ku tin su trayektorianan anto bo ta un well known artista bo komprende ke men di pa bo por bisa tambe esaki ta esaki ta e ta e kos mi ta haña esei algu masha tremendo mes pasobra en bèrdat hendenan ku konosé bo konosé bo tambe ku bo ta bo ta traha mas ku bo kurason ku ku bo ku bo um, bo verstand. Pasobra bo kurason ta bai promé. Anto dor ku bo kurason ta bai promé, hopi bia bo ke komplasé tur hende. Pasobra si nos bel bo awor ku bisa bo Remy, bo por hasi nos un fabor? Mesora bo no ta bisa no. Maske por ta ta tin 20 kos pará riba e lista. Bo komprondé? Anto esei nos komo hende mester komprondé ku bida no ta asina. No. Dus bo a kere bo bai e corazon y zakelijk. Dus bo a separa esey for di otro. Correcto. Anto, mi ta haña hopi great, Reinier, paso bo mesa. Anto boso kita great, Reinier, ora bo tin manager, abo no tin no di bisa no. Bo Ah, no manager. di bisa no. Eri, abo kita bon kende, bo ta bisa, Ah, mi te suma. No, pero tin, no, pero sa, no, no, pero tin biar Sa no fácil. No, pero tin biar tin manager nan ta pensa yen ko tambe no. Tu, bo sa Ay, tin no, biar pero ko nan tambe. pensa toch. Te parte fefelo, uno te pensa no, pa kere pa subi, pa idea, kiki kotorno, volve anto. Bo sa tin biar bo tin ku, bo sa ta bon tin biar bo bo splika hende. Mi ta kere hendenan no sa kuantu kos bo komo artista ta pasa den dje, dus komo hende, wone ku bo ta haba un temporada kon ku tur hende ke bo den mesun momento, um, hendenan sa, por ehempel awor ki dimes no tin karnaval, pero dimes tin hende ku por ehempel ta si nan tin nan selebrashonnan di hasimentu ahi, to nan kin ke den e sistema tòg un tiki karnavalesko. Karnavalesko. One anto tin bia bo ta haba hopi tegelijkertijd, mane e siman aki ta un siman ku tin basta kos pending en dit en dat, anto bo sa um, hende no tin bia no ta komprondé ku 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 um, e konan por pega, one, konan por pega tin bia, mane. Anto um, ku un bida di artista no ta tur ora fácil, eh. Bida di artista tin bia ta e tin hopi kos ta kom erbij kijken ku hopi hende ta kere gewoon ku ta un sali basilá nan aki ku ko, pero e tin su responsabilidat ku su kosnan tras di dje. Sigur, sigur. Pero mi ta kere tambe ku hopi hende ta pensa ku un bida di artista ta fácil, mientras ku nan tin ku deal ku nan bida privá. Yes. I de manera ku Ivy bia bisa woi, e tin bai kanta, e tin hasi kos, mientras tanto e tin su doló ku su opa a fayesé, òf por tin kualke otro kos ku ta gaande den nan bida privá, pero nan tin ku presta alsnog komo artista. Anto bo no ta para ketu den, para ketu ma banda di esei. Ku nan tin ku sigui, the show must go, go on, mientras ku Tin tantu kos ta pasa den nan bida ku nan tin ku schakel uit, lubida kos, bai kanta, bin kas, bai den min problema bek, pero hopi hende no ta no ta para ketu banda banda djes. Ja. Helaas, helaas pa mira ku nos ora yega, nos tin un programa ku ta kuminsá djes unor. Nos Sí. kuminsá un mas laat, pero nos programa kuminsá djes unor. Nos lo ke kòmbersá muchu mas ku boso. Nos lo hou boso in de gaten. Ora ku Yes. boso wak pa boso, nos ta wak pa nos tene boso den programa. Um, danki di tabata den nos programa hoy nochi. Anto Sí, tur danki mas boso. di éxito. Anto ora boso Hulanda nos ke tuma kontakto nos topa, nos topa la Renier. Sabe, nos Pronto. tem bem. Nos tem Pronto, bem. tem. Gis, gis, gis. Vamos achar. Danki, Danki, boa noite. Danki. Feliz nochi. Feliz noche. Danki. Yes. Doei, danki. Hoi. Esei tabata nos hendenan djawe-nochi. Nos tin nos tin ku hou nos mes na e ora. Nos tin Nelson Pierre ku ta kuminsá un bes aki. Tabata tur kos pa nos awe-nochi. Un felis anochi pa tur nos hendenan di The Shining Light. Sí. Laga nos bisa te otro siman ku Dios su poder. Felis anochi. Danki.